Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejną bajeczkę z książki Baśnie z gór. I to będzie bajeczka o psie, kocie i czarodziejskim pierścieniu. Za dawnych czasów nie siadywali chłopcy za piecem, ale kiedy już osiągnęli wiek młodzieńczy, ruszali w świat, aby poznać życie. Miła moja matko, powiedział raz syn ubogiej wdowy, pójdę i ja w świat szczęścia szukać. Drew na zimę narąbałem, dach naprawiłem, wszystko co trzeba zrobiłem. Wczesnym rankiem młodzieniec zarzucił na ramię pasterską torbę, do której matka włożyła mu kilka placków i suszonych jabłek. I pogwizdując wesoło, ruszył do najbliższego miasta. Przez chwilę zastanawiał się, czy nie poszukać tam pracy, ale kusiła go dal. Mam jeszcze na jutro placek, napiję się wody, a potem zobaczymy, dokąd uda mi się dojść. Niewiele bowiem świata na razie widziałem. Postanowił i w tej samej chwili spostrzegł na rynku studnię. Napił się, odświeżył i już miał znów ruszyć w drogę, kiedy go oczy poniosą, aż tu naraz zobaczył staruszkę z 2 wiadrami. Naczerpała do nich wody, chciała je podnieść, ale młodzian ją uprzedził. Zaniosę ci wodę, staruszko, powiedz tylko dokąd. Staruszka drobnymi kroczkami dreptała szybko stromą uliczką. Wspięła się na schody, zatrzymała przed domem i otwarła drzwi. Postaw wiadra na ławce, bardzo cię proszę, zwróciła się do młodzieńca. A teraz powiedz, czym mam ci się odwdzięczyć? Ach, nie ma o czym mówić, miła staruszko. U nas w domu nosiłem cięższe wiadra. Nagle, ni stąd, ni zowąd zjawiły się 2 psy i 2 koty. Zaczęły się tulić staruszce do nóg, a potem zbliżyły się do młodzieńca i pozwoliły mu się podrapać za uszami. Dlaczego opuściłeś rodzinny dom? Spytała staruszka. Kto żyje, niech się rusza, mawiał mój ojciec nieboszczyk. Posłuchałem jego rady i wybrałem się w świat szczęścia szukać. Dobrze, wobec tego dam ci na drogę pierścionek. Ilekroć obrócisz go na palcu i wypowiesz jakieś życzenie, natychmiast się ono spełni. Nie proś jednak pierścienia o pomoc wtedy, kiedy sam mógłbyś sobie poradzić. Stara kobieta wyjęła ze skrzyni cienki, wytarty pierścionek z czerwonym oczkiem. Na pierwszy rzut oka nie różniący się niczym od tych, jakie handlarze sprzedają na jarmarkach. Wiesz co, synku, jesteś młody i niedoświadczony. Dam ci jeszcze na wszelki wypadek psa i kota. Kiedy kiepsko będzie z tobą, pomogą ci w największej potrzebie, a kiedy będzie ci dobrze, będziesz mógł się razem z nimi weselić. Młody wieśniak podziękował staruszce, opuścił jej dom i stromą uliczką ruszył w stronę drugiej miejskiej bramy. Niebawem miasto zostało w tyle, a on ani spostrzegł, że pies i kot biegną za nim. Dopiero późnym wieczorem zatrzymał się na wzgórzu pod lasem. Usiadł, zamierzając zjeść kawałek placka, a tu patrzy, naprzeciw niego siedzą pies i kot. Oblizując się i czekają, by je nakarmił. Ach, zaśmiał się młodzian, nie bójcie się, i dla was coś na ząb się znajdzie. I uczciwie podzielił się ze zwierzętami ostatnim plackiem. Jutro zapewne będzie gorzej, bo nic a nic już nie zostało. Ale was to nie martwi, co?
przygadywał swoim czworonogim towarzyszom. A potem wsunął pod głowę pustą torebkę, przykrył się kaftanem, pies i kot zwinęły się w kłębek i wszyscy troje zapadli w sen tak głęboki, jakby spoczywali na królewskim łożu. Nazajutrz wczesnym rankiem obudził młodzieńca głód. Zjadłby nawet zupę na gwoździu, gdyby ją miał, ale w torbie nie znalazł już nawet jednej jedynej okruszynki. Nagle jego wzrok padł na cieniutki pierścionek od staruszki. No, zaraz się przekonamy, czy nam naprawdę pomoże. Chciałbym porządnie się najeść i uczciwie nakarmić swoich przyjaciół. Obrócił pierścionek na palcu i w tej samej chwili zjawił się przed nim niski stolik przykryty białym obrusem, 3 talerze, a obok nich 3 serwetki. Pies i kot usadowiły się przyzwoicie i w tej chwili stolik omal się nie załamał pod ciężarem smakowitych potraw. Na mamałydze żółciutkiej niczym miód bielały ryby w ostrym sosie. Obok płatków szynki leżały pajdy chrupiącego chleba. Kopczyki, fasolki i ryżu zdobiły pieczone mięsiwo, a na skraju stoliku piętrzyły się desery i ciasta z rodzynkami, figami, migdałami i orzechami oraz różne inne przysmaki, jakich młody wieśniak nigdy jeszcze w życiu nie jadł. Trójka głodomorów jadła, aż jej się uszy trzęsły i wkrótce stolik niemal opustoszał. Teraz już młodzieniec nie miał wątpliwości, że dostał w darze czarodziejski pierścień. Wszystko, co zostało na talerzach, zawinął w serwetki, mieli więc pod dostatkiem jadła aż do następnego wieczora. Trzeciego dnia rano chciał znów obrócić pierścień na palcu. Nagle jednak wydało mu się, że słyszy głos starej kobiety. Nie proś o pomoc, jeśli sam możesz sobie poradzić. Podzielił się więc na 3 części, ostatnią pajdą chleba napił się wody z pobliskiego źródełka, a kiedy droga zawiodła ich do wsi, wszedł do pierwszych z brzegu zabudowań. Dzień dobry, gospodarzu. Widzę, że zabieracie się do żniw. Przyszedłem więc pytać, czy nie potrzebujecie żeńca. Jeśli umiesz pracować, możesz u nas zostać, odparł gospodarz. Tak oto wędrował młodzieniec od wsi do wsi. Pomagał kosić, ładować nawozy i zwozić snopy, zboże, młócić i tak pracując żył dostatnio wraz ze swoimi zwierzętami. Kiedy znów zbliżała się zima, młodzieniec z psem i kotem dotarli do podnóża niebosiężnych gór. Z daleka ich kamieniste wierzchołki wydawały się czerwone, jakby za nimi zawsze zachodziło słońce, a tuż pod najwyższymi szczytami wyrastało ogromne miasto. Rozlewało się daleko wzdłuż i wszerz, niczym rzeka, kiedy wiosną z gór spadają wezbrane wysoko wody. Młodzian jakby w ziemię wrósł i tylko oczy szeroko otwierał ze zdumienia. Nagle jednak wzrok jego padł na wielki pałac w ogrodzie. Pani na zamku, piękna jak marzenie, otwierała właśnie okno. Twarz miała jakby wyciosaną z kamienia, a kiedy spojrzała na młodzieńca w połatanym kubraku z pasterską torbą na ramieniu, na psa i kota, jej oczy się
roześmiały. Kiedy zaś w końcu pani na zamku uśmiechnęła się do niego łaskawie, syn biednej wdowy nie wiedział, co począć z radości. Niepostrzeżenie pokręcił pierścieniem na palcu. Chcę, żeby tu w ogrodzie za drogą wyrósł do rana pałac, jeszcze bogatszy niż ten, w którym mieszka piękna pani. I niech nie brakuje w nim sług, wspaniałych strojów i sprzętów. Niech stoły uginają się pod ciężarem potraw i napojów, a w domu niech roi się od wesołych gości. Przed pałacem zaś niech się rozciąga ogród najwspanialszy w całym kraju. No, mój pierścionku, pokaż teraz, co potrafisz. Oto, co rozkazał pierścieniowi syn wdowy, jakby naraz rozum poskradał. Nazajutrz rano stał we wspaniałym ogrodzie nowy, cudowny pałac. Okna jego lśniły tak, że trzeba było oczy dłonią przesłaniać, jak przed blaskiem słońca. Młodzieniec obudził się na złotym łożu. Pies i kot leżały na złotych kołderkach, a opodal czekał na nich stół pełen wyszukanych potraw. No, nie najgorszego dokonaliśmy wyboru. Wieśniak przeciągnął się leniwie, ale pies i kot już nie tak wesoło łasiły się do niego jak przedtem. Wkrótce zjawiła się służba ze strojami. Pokojówki przygotowały pachnącą kąpiel. Ranek szybko minął i młodzieniec, wystrojony, starannie uczesany, podszedł w końcu do otwartego okna i spostrzegł, że z sąsiedniego pałacu spogląda na niego piękna pani, z podziwu szeroko otwiera oczy. Wieczorem w pałacowym ogrodzie urządzono wspaniałą ucztę. Dworska kapela grała do białego ranka, a piękna dama z sąsiedniego pałacu, tańcząc z synem ubogiej wdowy, omal nie zdarła jedwabnych pantofelków. Tak z nim wywijała. Wkrótce młodzieniec pożegnał się z kawalerskim stanem i ożenił się z piękną panią na zamku. Żyli wesoło, dobrze im się powodziło, jednakże kobiecie nie dawała spokoju myśl, skąd tak nagle wyrósł taki piękny pałac i wspaniały ogród na polu zarośniętym dotychczas jedynie zielskiem i chwastami. Wieczorem jeszcze pasły się tam krówki, a nazajutrz rano takie wspaniałości. Nie mogło to się stać tylko od tak sobie. Przez dłuższy czas młody pan na zamku uśmiechał się tylko, słysząc takie czy podobne słowa żony. Pewnego jednak razu nie wytrzymał i pokazał jej czarodziejski pierścionek. Staruszka przecież nie zabraniała mu nigdy, aby swej własnej żonie wyznał o nim całą prawdę. Ach, mój drogi mężu, młoda pani zmarszczyła swoje śliczne czółko. Już dawno chciałam cię spytać, dlaczego nosisz taki lichy pierścionek, jaki tylko handlarze sprzedają na odpustach. Wyrzuć go do śmieci, albo jeśli to pamiątka z dzieciństwa, schowaj do skrzyni. Nie wiesz, co mówisz, moja droga żono. Przecież właśnie temu pierścionkowi zawdzięczamy nasze szczęście. I wszystko jej opowiedział. Od tej pory dumna pani poczuła niechęć do syna ubogiej wdowy i chciała się go pozbyć. Pewnej nocy, kiedy mąż leżał pogrążony w głębokim śnie, ostrożnie zdjęła mu pierścień z ręki.
Chcę, aby wszystkie skarby z mojego pałacu znalazły się tutaj, zaś mój mąż z tymi jego zwierzętami nie znajdzie się w moim zamku i niech ten zamek przeniesie się na najbardziej niedostępną skałę w górach. Rozkazała pani pierścionkowi, obracając go na swoim palcu. Nazajutrz rano syn wdowy obudził się na gołej podłodze. Tylko pies i kot grzały go swoimi ciałami. Rozejrzał się wkoło, a tu wszędzie pusto. Przestraszony zerwał się na równe nogi. Patrzy na palec, a na nim pozostał tylko jaśniejszy pasek po pierścionku. Pośpiesznie wyjrzał z okna i omalże się w kamień nie obrócił. Pod wszystkimi oknami i drzwiami widział głębokie kamienne źleby, zaspy śniegu albo zwały lodu. Przy takich trzaskających mrozach nie można było zejść po stromych zboczach, a pożywić się też nie było czym. Zamkowe spiżarnie świeciły pustką. Jedynie pół bochenka chleba leżało na stole. Bądź dzielny, nie skarż się i wytrzymaj, odezwał się nagle pies. Już my sobie znajdziemy drogę nawet z najwyższego szczytu. Pójdziemy do twojego pałacu i przyniesiemy ci pierścień naszej pani. Nie zostawimy go tej fałszywej kobiecie, która ci go ukradła. Zwierzęta czym prędzej ześliznęły się po lodzie, przebrnęły przez głęboki śnieg i wkrótce były już w dolinie. Odnalazły bród przez głęboki potok i zatrzymały się przed pałacem swojego pana. Kot wśliznął się cichutko do środka, podszedł na cichych łapkach do śpiącej pani, szukając pierścionka na jej palcu i na stoliku wśród klejnotów, ale nigdzie nie znalazł po nim ani śladu. Chciał już miałknąć z rozpaczy, kiedy nagle spostrzegł, że pani wystaje z ust skrawek złotej wstążki. No, dobra, nasza, pomyślał kot uradowany. Połaskotał złodziejkę w nos, kichnęła i w tej samej chwili pierścionek na złotej wstążce wypadł jej z ust. Kot schwycił go i pobiegł co tchu do psa. Masz go? Spytał pies. Oczywiście, że mam, parsknął kot. Po chwili już obie zwierzątka biegły z powrotem do swojego pana. Zatrzymały się dopiero nad bystrym strumieniem. Coś nam tej drogi zbyt wolno ubywa, odezwał się kot. A im bardziej skroma góra, tym wspinaczka zajmie nam więcej czasu. Tymczasem zaś nasz pan zginie z głodu i chłodu na wierzchołku lodowej góry. Spróbujmy, może pierścień i nas posłucha, kiedy będziemy nim w tę lub tamtą stronę obracać. Próbowali, inaczej, ale bez skutku, aż w końcu się pokłócili i podczas tej zwady pierścionek wpadł im do potoku. Zły los chciał, że właśnie przepływała ryba. Otworzyła paszczę i pierścionek zniknął w niej bez śladu. Pies rzucił się do strumienia, dopadł rybę i ostrożnie schwycił ją w zęby. Kot wskoczył mu na grzbiet, przepnął przez potok i zaczęli się wspinać po najbardziej stromym zboczu. Tak czy inaczej udało im się w końcu wspiąć na skałę. Nie poślizgnęli się na lodzie, nie zapadli w śnieg i oto śmiertelnie zmęczeni stanęli przed zamkową bramą na zawrotnych wprost
wysokościach. Przynosicie mi pierścionek, moje zwierzątka? Zapytał zbolałym głosem syn wdowy. Niesiemy, odpowiedziały jednym głosem. Pies wypuścił rybę z pyska i w tej samej chwili z jej paszczy wypadł pierścień. No dobra nasza, wykrzyknął młodzieniec i pogłaskał swoich wiernych pomocników, a nawet wraz z nimi zatańczył z radości, zapominając o wszystkich strapieniach, one zaś o swojej kłótni. Potem zaś już tylko pokręcił pierścieniem na palcu i westchnął. Chcę być w swoim pałacu, a moja fałszywa żona niech za karę doświadczy na własnej skórze, jak się czuje biedny człowiek w pustym zamku na najbardziej niedostępnym szczycie w górach. Ledwie wypowiedział ostatnie słowo, już leżał w swoim złotym łożu. Pies i kot wyciągały zbolałe łapki na złotych kołderkach. Ze stołu zaś płynął zapach różnych smakołyków. Pan na zamku sprowadził wkrótce do pałacu swoją matkę. I byłoby mu lekko na sercu i wesoło na duszy, gdyby nie dręczyła go myśl, co też dzieje się z jego żoną. Z początku odtrącał tę myśl. A czy ona zatroszczyła się o mnie, kiedy ukradła mi pierścień? Omalże nie zamorzyła głodem? Mówił sobie. W końcu jednak powiedział. Dosyć. Tylko zły bliźniemu źle czyni. Nie mogę pozwolić, żeby tam zginęła. Pokręcił pierścieniem na palcu, mówiąc. Niech zamek ze szczytu góry wróci wraz z moją żoną do ogrodu. Nazajutrz rano pokojówki znalazły panią na zamku niemal nieprzytomną z głodu i ze strachu, jaki tam przeżyła. Opatrzyły ją, nakarmiły, leczyły ziołami i smacznymi potrawami, tak, że powoli wróciła do zdrowia. Od tego czasu, ilekroć obudziła się w niej pycha i samowola, spoglądała na szczyt góry, gdzie omal nie zginęła i zaraz straciła ochotę, by źle czynić. A pierścień od staruszki coraz rzadziej obracał się na palcu pana na zamku. Dobrze mu się wiodło i żył spokojnie i szczęśliwie. Może żyje do dziś. Dziękuję i do widzenia. To była baśń z gór.